Bonjour et bienvenue sur les racontines de Nathalie. Pour aujourd'hui, on va commencer à voir quelques jolies images de la jungle avec quelques animaux. Alors, je suis un grand éléphant. Vous avez vu comme il est grand? Ici, je suis une grande girafe. Et je dépasse Nathalie sans problème. Ici, vous pouvez voir un long crocodile avec des dents bien pointues. Aïe, aïe, aïe. Ici, j'ai une grande bouche car je suis un hippopotame. Et là, je suis le roi de la jungle. Je suis le lion et je suis très bruyant. Et pour continuer avec le lion, je vais vous raconter l'histoire du lion qui avait mauvaise haleine. Qu'est-ce que c'est mauvaise haleine? Eh bien, c'est quand on fait et que ça sent mauvais parce qu'on ne sait pas brosser les dents, les loulous. N'oubliez pas, matin, midi et soir. Vous pouvez, là que vous êtes en vacances pour certains, et pour les autres, vous êtes à la maison. Alors profitez, brossage de dents. Allez, le lion qui avait mauvaise haleine. Au temps où Lion était roi des animaux, il régnait sur la jungle et sur ses habitants en maître absolu. Voilà qu'un jour, après avoir chassé le tigre, éléphant et pan de son gouvernement, il nomma ministres, ours, singes et lapins. Très vite, le lion ne les aima plus, les soupçonnant d'avoir volé dans les caisses du royaume. Il décida donc de les manger. Comme Lion n'avalait que de la viande crue, il avait vilaine haleine et il le savait. Alors il mit ses 3 ministres à l'épreuve. On dit de moi que j'ai mauvaise haleine, que mon haleine est forte. Dis-moi franchement si c'est la vérité, demanda-t-il à Ours en lui soufflant au visage. Ours était sincère. Je vous avoue franchement, sire, que votre haleine n'est pas seulement forte, elle est à vomir. Tu oses me calomnier, eh bien je vais te dévorer. Et c'est ce que le lion fit. Après s'être repu de son premier ministre, il convoqua Singe et lui dit en ouvrant une large gueule. On dit que j'ai la laine forte, dis-moi franchement si c'est la vérité. Le singe était malin. Comme il avait été témoin du triste sort d'Ours, il choisit de mentir. Alors, il sentit longuement le souffle de Lion, sourit de bonheur et s'écria « Oh, jamais de ma vie je n'ai senti un parfum si délicat !» C'était exagéré et le lion le comprit. Il bondit sur le singe
et le mangea sur l'heure. Puis ce fut le tour du petit, le plus petit des ministres. On dit que j'ai haleine forte. Dis-moi franchement si c'est la vérité, demanda-t-il au lapin. Le lapin, il était rusé. Il prit un air contrit, tenta de renifler, n'y arriva guère, fit un geste de dépit et il dit en parlant du nez: j'ai le débouché, j'ai la sinusite, un mauvais rhume. Chire mon roi, je ne sens rien. Je dois courir chez le médecin, après je te répondrai à ta question. Lion, le roi de la forêt, admirant l'habileté de lapin, l'autorisa à courir chez le médecin. Et Lapin prit ses jambes à son cou, disparut dans les épais fourrés, et ne revint que lorsque le lion pensa à autre chose qu'à son haleine, et il fut sauvé. Eh bien les loulous, quand vous penserez à cette histoire, n'oubliez pas d'aller vous laver et frotter les dents matin, midi et soir. Et comme nous sommes dans la jungle, allez crocodiles, allez crocro, les crocro, les crocodiles, sur les bords du fleuve ils sont partis, n'en parlons plus. Allez crocro, les crocro, les crocodiles, sur les bords du fleuve ils sont partis, n'en parlons plus. 3 crocodiles, fins comme des fils de fer, sont affamés et cherchent un éléphant. Ils ont si faim que leurs glands touchent la terre, mais que voici les pas d'un éléphant. Allez crocro, les crocro, les crocodiles, sur les bords du fleuve ils sont partis, n'en parlons plus. Allez crocro, les crocodiles, sur les bords du fleuve ils sont partis, n'en parlons plus. Pendant des jours, ils marchent dans la savane, mais où est-il, ce fameux éléphant? Les animaux, devant leur ronde-dents, ni une ni deux, se cachent en tremblant. Allez crocro, les crocodiles, sur les bords du fleuve ils sont partis, n'en parlons plus. Allez crocro, les crocodiles, sur les bords du fleuve ils sont partis, n'en parlons plus. Mais tout à coup, au bord de la rivière, arrive enfin un énorme éléphant. Et alors là, il court après les crocodiles et au secours, au secours, au secours! Les 3 compères s'enfuient vers la rivière en oubliant de regarder devant. Et alors là, aïe, aïe, oui, aïe, aïe, patatrac, ouh là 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 là, les crocodiles, le nez dans la poussière, tout cabossé, se sont cassés les dents. Ah, les crocro, les crocodiles, sur les bords du fleuve ils sont partis, n'en parlons plus. Allez crocro, les crocodiles, sur les bords du fleuve ils sont partis, n'en parlons plus. Plus. Et voilà, mes loulous, pour aujourd'hui, c'est fini. À très bientôt pour les racontines de Nathalie.